Komandu F-FDTL selebra misa agradesimentu no kari ai-funan iha Jardim dos Heróis no semitériu F-FDTL Metinaro, Dili, hodi fó onra ba mártires sira. Selebrasaun misa agradesimentu no kari ai-funan iha Jardim dos Heróis no semitériu F-FDTL Metinaro, Dili, tersa-feira semana ne'e, sai parte husi atividade selebrasaun aniversáriu transformasaun FALINTIL ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, ne'ebé sei realiza iha loron 2 fulan Fevereiru tinan 2023. Hafoin partisipa selebrasaun misa iha Motael, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, ezisténsia F-FDTL durante tinan 22, tama ona faze konsolidasaun no implementasaun planu estratéjiku tinan 2001 to'o tinan 2023. Ne'e maka ita ohin halo 20 anos, 22 anos de criação, formação, ezisténsia de FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste. Nia liuhusi faze barak, agora ita iha ona tempu be dasan konsolidasaun no implementasaun planu estratéjiku ne'ebé hala'o tiha ona 2011 mai to'o 2030 nian. Aleinde ne'e, Jenerál Falur mós tenik kona-ba dezafiu hirak ne'ebé akontese iha instituisaun F-FDTL. Mahal, natureza mahal, ne'e maka be coronavírus. Depois mai be dezastre be klima, dezastre be katástrofe naturais sira. Depois mai ita-nia be krize polítika sira. Ne'ebé halo ita-nia dezenvolvimentu ne'e lentu liu, lentu liu, morozu liu. Ne'ebé ida-ne'e dezafiu. Além dezafiu, ita agora iha ona formasaun, fatin formasaun ne'ebé em termos de recursos humanos, ne'e ita iha ona, agora em termos de recursos material, no recursos de meios, be sira para atu bele be profisionaliza, no moderniza ita-nia forsa. Sesaun kari ai-funan iha Jardim dos Heróis no semitériu F-FDTL Metinaro, ofisialmente husi Brigadeiru Jenerál Maunana, hamutuk ho Reverendu Padre Aquiles Soares, SDB, ofisiál superiores F-FDTL no PNTL, membru governu balun, militares, veteranus, asesores nasionál no internasionál sira. Reportajen Araza Vieira, Televizaun Timor Post.